wabarakatuh Mas Bro. Berjumpa lagi ya di channel Jurik Rawa ya. Ini masih seputaran aktivitas rawa ini Mas Bro. Jadi hari ini kita mau casting ya Mas Bro ya. Kita mau casting sekalian mancing ini Mas Bro. Bukan mancing ding. Masang jaring Mas Bro. Jaring ikan tembakang ya atau biawan ya. Karena memang nggak bisa dipancing. Jadi cara satu-satunya itu cuman di jaring ya, pasang jaring ya. Ini masih ngecek lokasi nih Mas Bro, masih ngecek lokasi nih. Kita berdua ya sama teman-teman ke sana dia. Oke Mas Bro, lanjut. Ini lokasi konten-konten yang kita mancing kepar nih Mas Bro ya, di 176. Kemarin teman ini hari Jumat di sini casting dapat banyak deh Mas Bro. Ini karena udah habis baru ngajak saya kan. Alah, lepas Mas Bro, Mas Bro. Ah, ada ya rupanya. Lumayan Mas Bro. Aduh. Ternyata Mas Bro. Di bawah kayu itu ya dia ya. Waduh. Aduh. Pas Mas Bro. Pas ya. Waduh. Ada yang makan juga Mas Bro sebelah situ Mas Bro. Di sudut situ ada yang makan juga ya. Kecil ya mungkin Mas Bro. Harus pelan-pelan deh.
sini juga ada mas bro, banyak ya gabusnya ya. Oh itu mas bro ikannya mas bro. Karena airnya terlalu keruh ya mas bro ya. Ini makanya di bawah ikan. Mas bro, hampir mas bro, nggak kena mas bro. Lari situ coba mas bro, banyak ya gabusnya ya. Sabar nih. Lagi ya.
Hmm. Nggak kena ya mas bro ya. Strike mas bro. Wih mas bro. Aduh. Wih, jadi lah mas bro. Aduh, mas bro. Ukurannya segini-segini semua ya mas bro ya. Tapi alhamdulillah lah. Oke lanjut ya mas bro ya. Gabusnya tuh kecil-kecil mas bro. Tapi strike mas bro. Mas bro. Jangan lepas. Wah, main mas bro. Strike ya. Gak gede-gede amat lah mas bro. Lumayan lah untuk pecandu tarian. Teman di ujung sana ya mas bro ya, yang ada tanggulnya itu. Ikannya, makan ikannya kelihatan ya, tapi di dasar dia mas bro. Tahu-tahu makan aja gitu. Itu teman mas bro, cuma sepertinya cuma dapat capek doang ya.
Makannya tuh enggak ini loh gabus. Enggak. Disuruh-suruh kayak gini. Iya. Situ tadi. Kemarin ya iya. Oh, kemarin kayak gitu ya? Oh, ini loh beongan. Ah iya. Dapat ini? Enggak. Nyamber berapa kali, Pak? Hah? Itu yang pas. Mana lo di sana 2 kali? Wah. Anjir. Ah, ya Allah. Susah mancingnya bilang. Enggak tahu ininya. Di sana ada? Ada. Kalau bisa nyebrang enggak ada seberangan. Potensinya kenapa di sini enggak ada deh. Lucu dah ini. Babon nih. Trek mas bro. Anjir. Satu kali kalau umpan dalam. Banyak deh, nggak cuma 1-2 deh di persimpangan kayak gitu. Nah, mas bro, strike ya di depan mata. Maksudnya di depan mata kawan saya. Aduh. Iya ya mas. Banyaknya butek iki lho Pak mergane paling. Susah. Jadi iwake lumayan. Dapat deh. Mau kau pindah mana itu? Hah? Kalau ganggu orang mancing aja. Orang banyak gabusnya dipasangi jaring. Makan lagi loh dek. Iya. Waduh mas bro. Aduh. Lain ikan kayaknya. Pas ya mas bro ya. Cuman nggak ada sabarnya sih. Makanya di bawah dia mas bro.
Gabus. Gabus itu nggak ada takut-takutnya. Waduh, aduh, dek. Aduh. Seru nian asli. Jangan ngajak pindah dulu ya. Aduh mas bro, lepas lagi mas bro ya. Di situ dia nungguin di situ. Di bawah nian mas bro mainnya, di bawah dasar. Susah ngepasinnya. Karena nggak tahu samberannya ya. Tahu-tahu nyedot aja gitu. Seru-seru tadi mas bro. Kenapa? Oh, rai mas. Ayo, ping terlalu kayaknya. Ora kena iki. Manda mas. Manda, Pak. Nang ujung kono. Ujung. Ya nek nggon mancing juga mas kono. Iwake rapat akeh kono. Oh. Mancing yo tenan akeh. Pikep Mas, abane mancing kono. Oh, dino-dino minggu ngono. Iya. Oh, bulan nek mancing. Oke, wong mancingnya daripada iwake. Keluan tenan kuwi Mas. Kayane iya. Iya ora nyantol loh, Mas. Ya. Harus sabar ya, Mas Bro ya mancing ya. Aduh Mas Bro, ya Allah Mas Bro. Babon Mas Bro. Aduh, di depan situ Mas Bro. Sah babon Mas Bro.
Lemas ya mas bro ya. Banyak soalnya yang mocel ini mas bro. Dari tadi perasaan saya mocel terus. Mas bro, strike mas bro. Neret tetet teret tetet tetet tetet. Teret tetet teret tetet tetet tetet. Deol. Nah mas bro, strike ya. Lumayan mas bro. Jadi dia memang sembunyi di bawah-bawah situ mas bro, di simpang-simpangan ya. Oke kita lanjut lagi mas bro. Lumayan ya ikannya ya. Lumayan ada lah di sini. Oh pas di simpang-simpang gini dia mas bro nunggunya mas bro. Galak-galak ya gabus air putih ini bang. Oke kita geser simpang per simpang mas bro. Mudah-mudahan ada. Berapa kali lepas ini? Hah? Berapa lepas ini? Oh, berapa? Hah? Lepas? Serius ya? Wah, ikan kecil aja lo jegal. Ini berapa nih? Dapat berapa? Ukurannya lo sama semua. Sama. Iya, sama semua. Yang gue bilang ada bolanya tuh. Lumayan lepasnya. Yang mana? Yang mana? Yang tadi tadi ya? Mati. Di sini. Itu lari.
mancing. Belum. Udah lepas kok, males lah mau kulemparin. Di sini lepas. Mm-mm. Oh. Itu beongannya kok. Itulah paling. Beongannya tuh. Iya. Mm-mm. Lumayan. Wah, itu induknya tuh. Ngejar. Lari ke sini juga. Iya, ngejar. Itu tadi udah lepas kok. Sering lari di kawasan aku pun sering. Di situ tadi aku dapat paket itu. Keluar kaki yuk. Strike mas bro. Wah, strike dia. Enggak ya dia mas bro. Tadi lo udah mau cemberut aja bawaannya marah. Oke mas bro, ini udah dipasang ya jaringnya ya. Tadi pemasangan nggak ke ini. Ini udah katanya udah ada ya. Angkat ya. Oh, tembakang mas bro. Satu mas bro. Besar mas bro. Langsung untuk. Wih, Mbak Abon. Beh, gurih. Mulutnya lebar ya, tapi nggak mau makan pancing heran. Pasang lagi mas bro. Katanya mau dijegurin. Harus itu di iler sana dek. Jegurin dari sini ke bawah. Ya enggak. Oh. Dari bawah nanti kita ngangkat ke atas. Enggak ada pergerakan. Enggak ada pergerakan malah. Di mana ya nyari tempat yang Pau. Oke mas bro, udah sore ya. Kita mau pulang aja lah. Matahari udah mau terbenam mas bro. Teman lagi gulung jaring dia mas bro. Jaringnya tuh tadi ditumbur entah apa-apa nggak tahu lah. Diangkat kosong mas bro. Jadi hasil kita ya mas bro ya casting nih. Kecil-kecil mas bro. Banyak yang lepas. Alhamdulillah lah. Tadi udah hampir semangat sih mas bro. Kalau nggak ada gabus dapat tembakang kan. Taunya tembakangnya nggak ada. Mungkin karena mendung ya mas bro ya. Oke mas bro, cukup ya. Jangan lupa subscribe mas bro, like, komen. Biar ada gaji itu dari YouTube. Kata teman biar ada gaji dari YouTube. Oke saya akhiri ya mas bro ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.